E ʻa tāpiti i te mau tumu haʻapiʻiraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. Te reo farāni. Te reo farāni tahito. Te mau reo ʻē. Te reo māʻohi. Te matematita. Te ʻihi huru ā-tino. Te ʻihi ora fenua. Te tuaʻaʻai. Te ʻihi haʻafenua. Te ʻihi oraraʻa tōtaiete. Te ʻanoihi pēni hōhoʻa. Te haʻapiʻiraʻa ʻupaʻupa. Te haʻapiʻiraʻa tūʻaro. Te ʻihi ʻanohaʻa. ʻA faʻaroʻo, e ʻa tāpiti i te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa, ʻia manuia te DNB, parau tūʻite tuarua mātāmua. Te ASSR, parau mana nō te ture purōmu. Te B2I, parau tūʻite nō te ʻapo i te hōparau e te natireva. Te tahua A2 nō te mau reo, Peretāne, Paniora, Heremani, Tinitō e te reo māʻohi. Te tuaʻaʻai nō te mau ʻanoihi. ʻA hiʻo mai i te tārena haʻapiʻiraʻa a Tamatoa nō teie mahana maha. Nā te hora 8 e tae atu i te hora 9 i te poʻipoʻi, te reo farāni. Nā te hora 9 e tae atu i te hora 10 i te poʻipoʻi, te tuaʻaʻai. Nā te hora 10 e tae atu i te hora 11 i te poʻipoʻi, te ʻihi oraraʻa tōtaiete. Nā te hora 11 e tae atu i te hora 12 i te avatea, te haʻapiʻiraʻa pēni hōhoʻa. Nā te hora 12 e tae atu i te hora 1 i te avatea, hora tāmāʻaraʻa. Nā te hora 1 e tae atu i te hora 2 i te avatea, ʻihi huru ā-tino. Nā te hora 2 e tae atu i te hora 3 i te tapera'a mahana, te haʻapiʻiraʻa tūʻaro. Nā te hora 3 e tae atu i te hora 4 i te tapera'a mahana, te haʻapiʻiraʻa tūʻaro. I te mahana maha, e haʻapiʻiraʻa tā Tamatoa i te mahana tāʻatoʻa. E aha te mau haʻapiʻiraʻa a Tamatoa i te poʻipoʻi mahana maha? Tē vai ra te haʻapiʻiraʻa reo farāni, te tuaʻaʻai, te ʻihi oraraʻa tōtaiete, e te haʻapiʻiraʻa pēni hōhoʻa. E haʻapiʻiraʻa ʻihi ʻanohaʻa tāna i te mahana maha i te avatea? ʻAita. ʻAita tāna e haʻapiʻiraʻa ʻihi ʻanohaʻa. ʻA faʻaau nā manaʻo e piti. I te mahana maha, teie tā Tamatoa mau haʻapiʻiraʻa. Te reo farāni, te tuaʻaʻai, te ʻihi oraraʻa tōtaiete, e te haʻapiʻiraʻa pēni hōhoʻa. Teie nei rā, ʻaita tāna e haʻapiʻiraʻa ʻihi ʻanohaʻa. E aha te tūʻatiraʻa o teie nā manaʻo e piti? Tē faʻaʻite ra nā ʻīrava, te tahi ʻohipa e tupu mai, mā te faʻaʻohipa, i te mahana maha, e te taʻo haʻa nō te tau i muri nei. E aha te taʻaʻēraʻa? I te mahana maha, teie tā Tamatoa mau haʻapiʻiraʻa, te reo farāni, te tuaʻaʻai, te ʻihi oraraʻa tōtaiete, e te haʻapiʻiraʻa pēni hōhoʻa. E ʻīrava faʻatanohia teie. ʻAita tāna e haʻapiʻiraʻa ʻihi ʻanohaʻa. E ʻīrava faʻaʻaipāhia teie. ʻUa faʻaʻohipahia te taʻo ʻaipā. ʻAita. ʻA faʻanaho i te mau taʻo i ʻānoʻihia nō te faʻatano i te ʻīrava. I te hepetoma i muri nei, e hiʻopoʻaraʻa matematita tā Tamatoa. Ananahi, ʻaita ʻoia e haere i te haʻapiʻiraʻa tuarua, e maʻi tōna. ʻA hiʻopoʻa maitaʻi te tāpura nō tā Tamatoa rāua ʻo Tiare, e ʻa tāpiti te parau i tā rāua mau nūmera. Te matematita, e 8 e te ʻāfa i niʻa i te 20 tā Tamatoa, te tuaʻaʻai, 14 i niʻa i te 20 tāna. Te matematita, 17 i niʻa i te 20 tā Tiare, te tuaʻaʻai, e 8 i niʻa i te 20 tāna. ʻA faʻaau i te mau nota a nā piahi. Nō te matematita, mea ʻaravihi aʻe ʻo Tiare ia Tamatoa. Nō te tuaʻaʻai, mea ʻaravihi aʻe ʻo Tamatoa ia Tiare. Nō te haʻamaitaʻi i tā rāua mau nota, e aha tā Tamatoa e tā Tiare e tiʻa e rave? ʻIa tāmau ʻāʻau ʻo Tamatoa i tāna mau parau nō te matematita. ʻIa tāmau ʻāʻau ʻo Tiare i tāna mau parau nō te tuaʻaʻai. I tō ʻoe manaʻo, e aha tā Tamatoa e tā Tiare e tiʻa e rave nō te haʻamaitaʻi i tā rāua mau nota? ʻUa ʻite ānei ʻoe, e aha tā te mau ʻorometua haʻapiʻi e parau nō tā ʻoe hiʻopoʻaraʻa? ʻA faʻaitoito, ʻia manuia ʻoe.